Ханнык бириэмэҕэ дьон балыыһа көрдөрүөн сөбүй диэтэ. Многодетнай буоллахпына книжка хайдах ылабыный диэн уопсайынан бу тэрилтэлэртэн документ оҥотторуутун ин туһунан Так, итиннэ буоллаҕына, мин билэрбинэн многофункциональный центр нөҥүө уонна оттон бу көмүскэллээх буолуу социальнай көмүскэллээх буолуу управлениетын биһиги управлениета дьону приемнууллар. Онно оттон эһиги эмиэ интернет нөҥүө, электронно бу почта нөҥүө кинилэртэн консультациялыаххытын сөп. Так, бу Туймааданы саптыгыт дуо, эбэтэр дезинфекция эрэ сабылынна дуу? Ити мин баарыным этэ этэн аһардыбытым. Туймааданы оттон бэҕэ понедельниктан дезинфекциялаабыттара уонна пока итиннэ биир киһи контактнай сирэйгэ испиэһэ киирэ ол киһи контактнай болҕомтобун уурабыт. Ол курдук былырыын федеральнай үп эмиэ спортивнай зала бэлэхтээн турабыт. Быйыл күһүн биһиги аһары турабыт. Быйылгы уонна эһиилги сылларга Күндээдэ, Үлэ бу нэһилиэктэр спортивнай зал тутуохтаахпыт. Спортивный стадиоммут 3000 киһи олорор стадиоммутун бу беговой манежтаах туохпутун дьэ наконец-то бу государственная экспертиза проегын биэрдибит. Итиннэ наһаа элбэх сыыһалар, сыыһалардаах этэ, актуализация перепроектирование оҥортороммут уонна Кытыыга бассейннаах физкультурно-оздоровительнай комплекспытын бу спорт министерствотын кытта кэпсэтэн, республика алтатын кэпсэтэн федеральнай программа киллэртирэхтээх. Онон оттон үлэбит наһаа элбэх. Бу Территорията уулуссалара асфальтынан саҕаланар. Ол курдук эппитим курдук быйыл Ньурба куоратыгар Бикурина, Октябрьская, Христофорова, Максимова уулуссалар полностью асфальтаналлар. Уонна дьэ ити биһиги Чусовской алаата Убайааҥҥа барар муостаны туораан барар суолбутун быйылгаттан үлэтин саҕалыыбыт. Итиннэ буоллаҕына суолун асфальтырга Рик тэрилтэ кыайан турар. Онтон Итиннэ барааһыҥҥа биир улахан бу биһиги Ньурбинка үрэхпитин туоруур улахан турба түһүөхтээх. Ону эһэргэ икки кыра үрэхтэр бааллар. Олорго барытыгар үс улахан турбалар түһэннэр, Ньурбинка үрэҕэр кырыһыбай муоста тутуллуохтаах, барыта асфальтаныахтаах. Уонна быйылгы сылга биһиги пожарнай деполы тиийэбит. Пожарнай деполы тиийэбит. Эһиилги сылга Убайан өттө Манчаары уонна Чусовской ол баһаарнай депоттан обездоголы барыта асфальтаныаҕа. Бу ЭГИ даатата көһүөн сөп дуо диэн ыйыталлар, уонна аттестаттары хаһан биэртэлииллэрий? ЭГИ даатата көспөт. Ити буоллаҕына федеральнай тугунан быһаарыллан турар. Онон итиннэ ЭГИ төнөр буоллахха биһиги сүүстэн тахха оҕобут быйыл туттарар буолла бу государственный экзамени. Оттон биһиги ото улахан соруктаахпыт. Биһиги бу государственный экзамен туттара оҕолорбут бу COVID-19 бу инфекцияты сыстыбаттарыгар, онтон туора сылдьалларыгар оттон туох баар дезинфекция тугун тутуһаммыт, үөрэх управлениетын салалтата, оскуола директора, бу халайааччылара коллектив күүскэ үлэлэһиэхтээхпит, нэһилиэк баһылыктара эмиэ ону этэн турабыт. Бу уу бочката түөрт мүһэ холкуобайга атылыылларыгар уутун хантан ылалларын ыраастыылларый диэбиттэр. Вот итини ыйытыаххытын наада. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ бу баай уу диэн Ньурба улууһу Ньурба улууһугар биир хамы хираныта хостуур скважина бар. Ону вот Харламов диэн предприниматель арендалаан онтон ылан биэрэр эптэ. Биһини була подъемун бодуостага өссө бу онно подъемар хаччы биэрэ олорор дигинэн. Онон түөрт мөһөх диэн буолар буола икки үс такула хаһы буочката литрата хас буолдаххар эбити түөрт мөһөккө ол хирен тартаххан бериллер бу буолла. Онон механабар түөрт мөһөх үс мөһөх диэн хөп буолуохтаах. Бу Харбах дьиэттэн көһөрүү туһунан элбэх ыйытыы киирэр Чусовского аҕыс дроп один, онно Степана Васильева 113. Та ити мин итиннэн наһаа элбэх дьоннору эмиэ ыйыталлар. Мин өйдүүбүн, киһи барыта хаҥа дьиэтигэр көһүөн баҕарар. Ити буоллаҕа биһи дойдубут халалтата күүстээх улахан реформаны ыытан хэптэ. Урут хэбиэскэ үскэ да хуоҕата хэпти. Маннык харбах дьиэлэртэн кырыһыбай хаҥа дьиэлэрэ көһөө диэн. Онно биһиги өссө Ньурба куораты үлэлэһэр дьоммут туох баар 13 сыл кэнниттэн бу киирбит киирбэтэх дьиэлэр барытын киллэртэрэн турабыт. Ону буоллаҕына бу былырыыҥҥаттан уже бу федеральное переселение программата үлэлээтэ. Быйылгы сылга сүүрбэ түөрт квартиралаах дьиэ киириэхтээх. Онон мин билигин. Бу ИСУттан Ылда буолалларый хаһан ти проблема бүтүө диэн ыйыталлар. Ити проблема мин санаабар бу биһиги бу электроснабжениебыт линиялара, электролинияларбыт эргэрбиттэрэ сибээстээн эбитэ. Билигин буоллаҕына эрэстэрбит үлэһиттэрэ ол иһин мин улахан тыал түстэ даҕаны наһаа улахан харгыстар үөскүүллэр, онон диэбэккэлэр биһиги бу оройуоннааҕы электрическэй ситим уолаттара, үлэһиттэрэ күүскэ түгэни үлэлээн өссө ити үлэлиһии туората сылдьабыт. Улахан проблема баар. Хунтаартан манаҥы былгылар 200 бэлэххэ түбэһэр линия тутааһын боппуруоһуттан бу былырыыҥҥаттан күүскэ күүркэйэн үлэлээн үлэтэ договорнай үлэтэ саҕаланан испитэ билигин пока бу туохтаан улахан хуох-хуох нол гынан баран улахан боппуруос кыһалҕа турар эбит. Чааһынай стоматологиялар хаһааҥҥыттан үлэлиэхтэрэй диэн ыйыталлар. Итиннэ оттон чааһынай стоматология мин үлэлиири пока билбэппин. Эппитим курдук горячай линияҕа зоналаҥҥыт билсиэххитин сөп. Бу нэһилиэктэр икки ардаларыгар ыытыллар фестиваль оччоҕуна хайдах буоларый диэн Нэһилиэктэр ардылар ыытыллар фестиваль быйылгы сылга ити фестиваль эрэ буолбакка, 2 сүүс сылга биһиги туох баар буолуохтаах тэрээһиннэрбитин, араас юбилейнай тэрээһиннэри, араас муниципальнай программанан буолуохтаах үлэлэри хамнастары, оройуон ыһыаҕа көрүллүбэт үбү-харчыны, ол иһигэр ити нэһилиэктэр кадрларыгар культурно-спортивный фестиваль үбү-харчытын барытын аккумуляциялаатыбыт эбитэ. Барытын ыллыбыт уонна оттон билигин уонтан тахха хыччах мөлүйүөнү биһиги бу коронавирус утары үлэлэргэ, профилактическай үлэлэргэ, обсерватордарга бу обустройстволарга бу итиннэ үп-харчы барда эһэттэ. Онтубутун онтон биһиги резервный фондаҕа диэн тэрийэн уонна үлэлии олоробут. Убайаан спортзалыгар тоҕо фитнескэ дьарыктаабаттарый, дьарыктаныан баҕалаах дьон олус Итиннэ дьарыктахтаахтар пандемия ааст бу туох карантин аастын, аны күһүҥҥү сезонтан саҕалыахтара ити уже мин эрдэтэн турабын. Антоновка уонна Убайаан ити хаҥа киберспортзалларыгар эптэ. Бу билиҥҥи хаҥа көрүҥнэр дьоҥҥо сөбүлэтэн эрэр көрүҥнэр күүскэ үлэлиэхтээхтэр. Ини тон бу дюсуша халалтата билэр уонна тон нобордаабыттар Антоновкаҕа киллэриэхтээхтэр уонна Убайааҥҥа. Тон бу карантина кэтэһиэхтэй. Кыталыктаах уота хаһан киирэрий диэбиттэр. Антоновка дьаһалтатыгар эппиэт ылбатым дьаһалтаттан диэбиттэр. Так, итиннэ улахан проблема баар эптэ. Дигинэн линия барыта тутуллан тура гынан баран, наһаа улахан сумманы оттон бу ЗЭСтэр көрдүү олороллор. Ол ото Западный Якутсаньерга компания. Итиннэ оттон биһиги бу министерствоны кытта үлэлэстибит даҕаны итиннэ боппуруостар наһаа элбэхтэр. Итиннэ урукку иэстэрэ Октябрьскай нэһилиэккэ ыйаабыт иэстэрэ отуччалыы мөлүйүөн хэптэ. Оны ото билигин биһиги оччо үбү хаччын сразу ылан биэрэр но билигин буолла тиннэ нэһилиэк баһылыга күүскэ үлэлэһэр биһи отунна күүскэ буоламмыт иннэ хайдары уоту холбуйа электроснабжение түгэр хаҥа таккыбыт бу участоктарга обустройствота боппуруостара наһаа. Алексей Михайлович улууһун туһугар кыһаллан үлэлиирин көстө сылдьар, онон махтаныахха эрэ сөп. Сбербаан дьиэтэ туох буолан эрэрий диэбиттэр. Сбербаан дьиэтэ уже чааһына киһи атыласпыта. Мин билэрбин хаҥа Сбербаан дьиэтэ да. Ити хаҥа эргэ Сбербаан дьиэтин уже бу Сбербааҥҥа бэлэрэ бу конкурс быһыытынан аттыга турулбуттар, онтон билэрбинэн чааһынай биһиги предприниматель атыылаһан олороллор. Онтон ити Хевискэй уулуссаҕа тас эрдэ Сбербаан тутан иһэн аккаастаммыта. Ону буоллаҕына эмиэ чааһынай предприниматель конкурска кыттан бу атыылаһан ылбыт этэ уонна билигин кини ити дьиэни хитэрэн тутуохтаах. Биһиги буламанна бу баай-дуол министрэ биһиги биир дойдулаахпыт Евгения Васильевна Кэлэһартаана кэпсэтэн турабыт. Итиннэ биһиги государственнай бюджет учреждение киллэрэргэ диэн былаанны сылдьабыт. Ону табастаан бу предприниматель ити дьиэни барытын под ключ тутан биэриэхтээх. Оччоҕуна биһиги бу государственнай уонна правительственный төлөһүөхтээхпит. Ол маннааҕы биһиэхэ Ньурбаҕа баар государственнай бюджеттан тэрилтэлэрбит дьиэлэрэ уоттара сылдьаллар эбит. Ити билигин эмиэ баһас сарда миэхэ Сахая Максимовна Столярова киирэ сылдьыбыта. Бу дьарыктаах киин халайааччыта. Те биһиги биһиги бу өссө куоракка куорат баһылык үлэһит биһиги Иосиф Николаев предпринимательга хир биэрэммит итиннэ дьиҥинэн бастакыннан автовокзал уонна административнай здание буолуохтаах этэ эттэ. Онуттан билиҥҥи оттон халалта уларыттаран билигин кини үс этээстээх. административное здание тута сылдьар. Оччоҕуна итиннэ арендаҕа тэрилтэлэргэ биэриэхтээх. Онон биһиги занятаспыт онно киириэхтээх диэн уже кэпсэтии бара турар. Онтон дьэ бу Сбербанк таас дьиэтин били оннугар дьиэ тутан атын тэрилтэлэрбитин, ол курдук биһиэхэ холобура бу социальнай көмүскэллээх бул управлениебыт дьиэтэ туруга мөттөөх. Онон элбэх государственнай учреждениеларбыт көрдөһө дьаллар. Ботомойго поска ким да хуох дииллэр диэбиттэр. Оттон Ботомойго буотах күннээдэттэн таккааһыҥҥа бааллар. Күндээдэттэн өрүстэн таккааһыҥҥа ити урукку бу Ирик Бүлүү Автодор турбут пуоһугар биһиги ГИБДД сотрудниктар тураллар. Убайаан микрорайоҥҥа биир даҕаны аптека суох, МЛА-ры ыһыантырга киирэбит диэбиттэр. Сөпкөтөөт инниттэн куорат дьаһалтата үлэлиэхтээх, одиннадцатай дуу, уонна саха фармация дуу или чааһынай предпринимательти кэпсэтэн иннеттон кэпсэтиэхтэрин наада. Оройуон остолобуойун оннугар дьиэ тутуллар диэн этэ, ол ханна тиийдэ диэн ыйыталлар. Ити вопростан Ньурба куората уонна бу урукку биһи потребуществобут үлэлэһэн испиттэрэ. Толкунан мин билэрбин итиннэ предприниматель ити иһирин уотун атыылаһан ылыахтаах потребущество уонна итиннэ бу переселение дьиэлэрин тутааһыҥа бу кэлэр этапка диэн кэпсэтии бара турарын билэбин. Алроса Ньурба акцияларын туһунан ыйыппыттар. Оттон уже акцията бары билэ олороҕут. Вопрос барбыта. 12 миллиард курдук сыаналаабыттара. Онон улахан Алроса компания атыыласпыта. Ол харчыта республикаҕа киирбитэ. Онон билигин итиннэ может туохтар акционердар эмиэ тохукка биэрдилэр диэн бары билэн олоробут. Онон необоснованно диэн уже хайаабыттар. Трассаҕа биир да метр асфальт суох уонна Ити уже федеральный проект. Итиннэ икки учаастагынан икки лот дороги диэн тэрилтэ кыайан 2 сыл иһэр итиннэ туох бар дорожное полотнону оҥорон бу асфальтыахтаах. Ол ата быйыл уонна эһиил бүтэриэхтээх. Ыйга күннээдэл бара хуога дылы биһиги тэрилтэ уонна эһиил барыта асфальтынан бүтүөхтээх. Ол кэнниттэн дьэкэккэ туохта барыахтаахтар. Эмиэ 2022 сылыгар эмиэ хаҥа куурса барыахтаахтар. 25 сүүрбэ сылларга дылы Ньурба оройуону бу Түүкэнтэн Ботомойго дылы барта асфальт буолбуттар. Ньурбаҕа ковид бигэргэммитинэн сибээһин миэрэтэ уһаабат 14-үнэн бүтэн хаалар дуо диэн ыйыталлар. Истиэппин. Бу Ньурбаҕа ковид бигэргэммитинэн сибээстээн хааччахтааһын миэрэтэ 14-үнэн бүтэн хаалар дуо уһаабат да диэбиттэр. Итиннэ биһи бэйэбит манна эпидемиологическай туһунан көрүөхпүт. Итиннэ улахан консультация барыаҕа. Роспотребнадзор предписаниетынан уонна республика штаба биһи туруорсуохпут. Естественно, бу ыарыыбыт тохтообот буоллаҕына, бэйэбит испитэрин улахан карантина миэрэ ылыннахпытын сөп. Онон пока биһиги бары бииргэ буоллахпытына, эппитим курдук требование тутуһар буоллахпытына, карантин уһаабатыгар, ыарыы тарҕаммытыгар бары быраабыланы тутуһуохтаахпыт. Изоляцияны тутуһуохтаахпыт. Армияттан кэлэр оҕолор ханна самоизоляцияланаллар диэн ыйыталлар. Итиннэ оттон биһиэхэ бу кулун тутар ыйтан, муус устар ыйтан, от апрель, май, бэс ыйа уонна июль ыйга оҕолорбут бары кэлиэхтээхтэр. Манна Роспотребнадзор иннэ күүскэ үлэлэһэн, төрөппүттэри кытта, нэһилиэк баһылыктара кэпсэтэн оҕолорбутун бу муус устар, маай ыйга уонна бэс ыйга кэлэр оҕолорбутун обсерваторга ыппыттара уонна Дьокуускай куоракка бэйэлэрин дьиэлэригэр чааһынай бу квартиралар сытан изоляцияланан баран анализ туттаран манна кэлбиттэрэ. Онон билиҥҥи үлэ бу бэс ыйынааҕы кэлэр оҕолорбутун уонна от ыйынааҕы кэлэр оҕолорбутун эмиэ оннук же схеманан барыахтара. Энергетик 16 дьиэ сноска бардаҕына ыал квартирата суох хаалар дииллэр, итини чуолкайдыаххыт дуо баһаалыста диэн Энергетик көрдөһөллөр. 16-ыс. Аты ити боппуруоһуттан мин туох бу ылыныам болҕомтоҕо итиннэ эһиги Ньурба куоратын хаалтарын кытта үлэлэһиэхтээххит. А так мин иннэ хонтуруолга ылыам оннуттан куорат дьаһалтатыгар уонна ИСУ строительного управлениеттан мин хорудах биэриэм. Отчуоттарга Степан Васильева уулусса саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри асфальтанан бүтэн турар дииллэр уонна Степан Васильева уонна саҕаланыыта оҥоһуллубакка турар. Хаһан оҥоһуллара былааҥҥа баарый диэбиттэр. Отой өйдөөбөтүм даҕаны. Ити Степан Васильев уулусса хаҕаланыыта. Убайан диэки өттүөр оҥоһуллубакка турар диэбиттэр. Били кыра маннык киирэр. А, итиннэ ити оҥоһуллуохтара. Ити оҥоһуллуоҕа. Сайыҥҥы водопровод Убайааҥҥа киириэн сөптөө дииллэр. Бааран эмиэ ыйыппыттар иккистээн кэллэ. Мин оттон билэрбинэн былырыҥҥаттан үллэрэ аһылтан оти өссө мин куора баһылыыр бу оччотооҕу улуус салалтата Ньурба куората бюджетыттан биһиги үбүлэһэммит подъема төлөспүппүт иккис подъемҥа оннуттан ГУП ЖКХ Ньурба куората үлэлэһэ сылдьаллар. Онтулан хитэриэхтээхтэр бу. Ол ханна тиийбитин билигин оттон мин билбэккэ олоробун. Круглосуточная аптека уонна маҕаһыыннар тоҕоһуохтарый дииллэр. Сөпкөтөҕүн итиннэ мин уруккаттан да туруорсабыт. Биһиги оттон предпринимателлэр итиннэ эмиэ тиийиэхтэрин наада, итиннэ эмиэ итинник өҥөҕө круглосуточно оҥоруохтарын сөп. Но оттон бэйэлэрин кыахтарынан көрүнүллэр быһыылаах. Уонна оттон мин иннэ туохтан улахан харгыс суох иннинэн баҕалаах буоллахтарына кыахтара туохтара тиийэр буола үлэлиэх оҥоруохтарын сөп. Аны ити көҥүлүүр боппуруоһугар буоллаҕына оттон куорат салалтата төлүөхтээх. Бу маякка ковид булбуттар диэн кырдьык дуо дииллэр, армияҕа барар оҕолор маякка бастаан тиийэллэр диэн. Инники истиэккэ олоробун. Инники информацияны. Куорат маяга переселение пункта истиэккэ олоробун. Элбэх оҕолоохтор уһаайбалара хаһан бэриллэрий 2016 сыллаах төрүөх оҕолортон саҕалаан ыла иликтэр диэбиттэр. Эпидемия булан наһаа элбэх заявление ыытар. Кэппитин Березовка, Лэппириэн өттүгэр, ити обустройство түөрнаһыгар хаттардаах. Уонна Ньурба түөр уже участок бүттэ эптэ. Ол иһин була бары дьон-сэргэтэ Октябрьскай нэһилиэккэ биэрэллэр. Уонна үстэн мин куорат баһылыгын үллүһүйдэр 16 уһатта сылларга Ньурбачаан баһылыгын кытта Мария Николаевна үлэлэһэммит давай бу Ньурбачаан сириттэн бу быһа хоммут Ньурба куората онно тэнийэригэр диэн бу Ньурбачаан сиригэр-уотугар сир биэриэххэ диэн кэпсэтэ сылдьыппыт. Онон баһылык сөбүлэспитэ, ол гынан депутаттары утараннар ол дьыала тохтоон хаалбыта. Дьиҥинэн, хэттэ билигин бу поселение ол онно сөбүлэһэн кээспиттэрэ буоллар, Ньурба дьоно Ньурбачаан сиригэр ити сиригэр-уотугар убайаан кэнниттэн нэһиил ылбыттара буоллар, Ньурбачаан нэһилиэгин дьон сэргэтэ элбиэ этэ, финансированиены да элбиэ этэ. Уонна кэнники бириэмэ билигин көрөҕүт да ханна оҕо элбэх, ханна ыал элбэх, ханна киһи ахсаана элбэх, ол онно сөптөөх финансирование кэлэр эбит. Ол ити боппуруоһу эмиэ үөрэтэн көрүөхтэрин сөп билигин даҕаны. Бүлүү уута ырааһырда дуо диэн ыйыталлар. Ити мен бу биһиги хаас уонна күһүн уонна хайына ортото бу экологическай надзор бу иһинэн уу заборун оҥотторобут. Оннуттан бу хааскылааһыннар улахан дьоҥҥо куттала суох, бу сөптөөх содержаниелаах оттон уу диэн биһэтэн туруллар. Чуукар скверин эппиттэр эбит Онон өрүс туорааһыннааҕы мэһэй Итиннэ диэбиттэр. өйдүүбүт, быйылгы сылга итиннэ бастатан да кыһыҥҥы сылдьар суол боппуруоһугар Ису Макарсевич үлэлэспитэ. Оттон итиннэ билигин пока үп-харчы суох буоламмыт, биһиги быһатты суолу пока оттон кыһын эрэ өттүн оҥорбутун сөп. Төгүрүччү сылдьар биһи оҥорбоппут. Төгүрүччү сылдьар суолу биһиги ыныраа эҥээргэ оттон ити Чукаарынан Оттон Өҕөлдьөбүт хаамай өйдүүбүн, өрүс хаайыылаах нэһилиэк уонна мантан дьигиннэнэн барааһына чугас, онон пока боппуруос хайыҥҥа өттүгэр турбат, кыһыҥҥы өттүн диэн биһиги былаанныһы дьиэппит, но итиннэ эмиэ үөрэтиэххэ наада. Республика статистикатыгар Ньурбаны тоҕо киллэрбэттэрий диэн Да, ыйыталлар. итиннэ наһаа элбэх вопрос кэллэ. Биһиги оҕобут положительнай туга бүгүҥҥү хасырда кэллэ. Суотка киирдэ ити республика суоткатыгар. Онтон алта дьоммут бу положительнай анализтаммыттара подтверждениета саҥа документальнай хаҥа бүгүн кэлэр биһиэхэ. Ол аата хассыҥы суотка бэриллиэҕэ ити. Биһиги эрдэ бу оройуон главнай враһыгар эрдэ бу туохтан лабораторияттан телефонунан эппиттэрэ предварительно положительный. Биһиги он мин этэбин, Европатранзорга даҕаны уонна санитарнай врачтар даҕаны, главнай врачтар даҕаны эрдэттэн хардары билэ сатыахха диэн. Дьон наһаа долгуйар этэ, ол иһин биһи эрдэттэн ол сибээстэһэн эрдэ телефонунан эппиттэрэ. Оттон билигин уже документально подтвержденно. Ол иһин хассыҥҥы сводкаҕа Эттиргит буоллар Итиннэ, диэбиттэр. итиннэ баарын эппиэттээбиппит барыта заявление, барыта справка заявлениенан көрүөхтээхпит. Кыра кыһалҕалаах буоллаххына бу туттана сатыахтаахпыт. Тротуар тоҕо оҥоһуллубатый? Киһи хаамар сирэ да суох. Тротуар, это, конечно, итиннэ Ньурба куоратын ити боппуруостара эһэт. Ол гынан баран итиннэ мин быһаарыы биэриэхпин сөп. Бэйэтин бириэмэтигэр эрдэ бу уулусса оҥоһуулара, биһи нэһилиэктэрбит эрдэ буолан, Ньурба куората эрдэ буоллун, уулуссаларбыт наһаа кыараҕастар эт. Ити Комсомольскай ити Дөссө Владимир Михайлович Прокопьев аҕана уонча сыл ыннараатар буолуо дии. Комсомольскайга асфальтаһан саҕаланарыгар асфальт бу пешеходный тротуар таххааһынар ити дьоннортон сир ылаһатаабыттара. Ити барыта притык тураллар ити онно хас биирдии киһи дьэ ол сирин клочогун дьатыылыы сатаабыта. Онно улууска оччо-хачча суох буолан ол ити көрөҕүт дии. Суолларбыт наһаа кыараҕастар. Аны билиҥҥи требованиянан алта уон проезжай чааспыта. Ол иһин оттон ити Ньурба куоратын дьаһалтатыгар да ыарахан билигин даҕаны тротуар таһаарарга. Итиннэ оттон улахан үлэ наада. Бу Советскай улуустааны биһиги проектирдирбит. Иннэ пешеходный тугун тротуарын оҥотторон турар проегар. Бу хаста да ыйытыы киирбит оҕо Бурятияттан кэлбит оҕо эбээтэ ырыынакка үлэлии турбута, кини прямой контакт буолар буоллаҕа дии, самоизоляцияны тоҕо тутуспатахтарый диэн ыйыталлар. Мин иннеттон бу Роспотребнадзор главный врач буолар дьонтон кэпсэппиттэрэ. Кини эбээ этэринэн самоизоляция тутуспут. Онон билигин биһиги онно киниттэн просто контактнай хирей диэн метаанализ ылан тураллар. Ол анализ кэллэҕинэ отрицательный буоллаҕына туймаада рынок аһыллыахтаах. Онтон биһиги бу хэрэнэммит инник ылабыт. Тагын бары бу боппуруостар иккистээн үһүстээн төхтүрэн бэриллэллэр. Онон мин ханаҕым билигин түмүктүөх иннигэр мин этиэхпин баҕарабын. Бастатан туран бу биһиэхэ бүгүҥҥү күн туругунан тэппитим курдук положительный анализка кэлбиттэр сибээстээммит. Бастатан туран бу контактнай сирэйдэри биһиги өссө көрдөхтөөх. Билигин бу санитарнай враһым эппитинэн аҕуон татахха киһи буола контактнай диэн баһардыбыт. Бу дьонтон барыларыттан бу анализ ылыахтаахпыт, дьокуускайга ыытыахтаахпыт. Биэһэн аҕыс киһи аналиһа бара сытар. Ол дьоннор анализтарын ити үс-түөрт күҥҥэ кэтээбит диэн. Онон кэллэр да биһиги барытын хайыахтаахпыт биллэриэхпит уонна оттон превентивнай миэрэни ылыныахтаахпыт. Биири көрдөһөбүн, улаханнык долгуйбаккытыгар эптэ. Аһара паникалаабаккатыгар ыарыыны ыарыы курдук көрсүөхтээхпит, буолбутун кэннэ хайыахпытый. Уонна бастатан туран, бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыаны көрдүүбүн. Кими да буруйдуур бириэмэ буотах. Кинилэр бу ыалдьыбыт дьоннор ыарыыны сыстан да көрдөөн ылбатахтара эптэ. Ити хас биирдии киһиэхэ эмискэ киир инники буолуон сөп. Ол иһин ол иһи бастатан туран биһиги быраастарбытыгар билигин эрэниэхтээхпит кинилэргэ бу бу ыарыыны кинилэр тохтотоллоругар уонна тотуох баар надзорнай органнар ыйыылары кэрдиилэрин бу полиция сотрудниктар постарыгар да буоллун, Роспотребнадзор үлэһиттэрэ ирдэбиллэригэр да буоллун, эһиги миэстэҕитигэр дьаһалталаргыт миэрэлэригэр оперативнай штабтар уураахтарын күүскэ толоруохтаахпыт. Оннук эрэ буоллаҕына биһиги бу туммуттан арахсыахпыт дии саныыбын уонна түргэнник карантин аһыллан онтон биһиги күөх сайыммытын дьиэҕэ олорбокко оттон бэйэбит сылдьыбыт туохпутунан уже сылдьыахпытын баҕарабыт. Киһи барыта сылайда, өйдүүбүн, но гынан баран көрдүгүт дии. 84 күнү быһа турууластыбыт, ол гынан баран бу кэллэ. Бүлүү бөлөххө соҕотох улуус этибит, ыарыы киирбэккэ олоро төгүрүттүк. Онон оттон билигин барытын үлэлиэхтээхпит. Уонна оттон мин эрэнэбин, Ньурба дьоно ыарахан бириэмэ хаһан баҕар түмүллэр эбит. Ньурбалар биһи оннукпут, бэйэбитигэр хааммытар оннук баар. Ханнык эрэ бириэмэ бэйэбит өйдөспөт моменнарга буолуохтарын сөп гынан баран, биир санаа киирдэхпитэ биир буолар. Онон оттон Ньурбалар Ньурбабыт диэн ото билиниэхтээхпит, Ньурбалар ыараханы көрсүөхтээхпит уонна эрэллээхтик, чиэстээхтик туоруохтаахпыт. Дьоммутугар бу этэҥҥэ сыһыаннаһыы буолуохтаахпыт. Дьоммутун бэйэ-бэйэбит убаастаһыахтаахпыт. Эмчиттэргэ, сулууспалаах дьоҥҥо сөптөөхтүк сыһыаннаһаргытыгар, кинилэри өйүүргүтүгэр эттэ. Кинилэр билигин дьэ күүскэ үлэлээтэхтэрэ быырыы тохтуоҕа. Уонна хас биирдии киһи бэйэҕитин эмиэ доруобуйатын көрүнүҥ, оҕолоргутун, сиэттэргитин таппакка аҕаларгытын туттуна сата. Өйдүүбүн, ыннара Дьокуускай куоракка бары дьон-сэргэ түөрт дьиэ истиэнэ хаайтаран олорор, болкуоҥҥа таххан олороллор эбит. Манна кэлэн оттон күөх тэлгэһэ кэлэн чааһынай дьиэҕэ киэҥ-куоҥ сиргэ хибиэһи халгыҥҥа дьахтарын баҕараллар оҕолорторго сиэттэргит. Онон оттон мин бэйэм даҕаны сиэммин ахтан бүттүм. Аҕылыктаатым кэлбэт. Дьэ билигин мин санаабынан мантан иһиттэрэн элбэх киһи көһөрө буолуо тыа иһиригэр. Тыа иһиригэр олохсуйуу элбэх киһиттэн истэбин. Куоракка бу бириэмэ көрдөрдө бу тоҕуонча күн. Куоракка түөрт бу дьиэ истиэнэ хайтан олорооһун манна бу киэҥ куоҥ сиргэ чааһына дьиэҕэ олорорбут. Онон этэҥҥэ буолуоххайыҥ, үлэлиэххэйиҥ, харыстаныаххайыҥ. Уонна түмүккэ дьэ бу кэлээри турар биһиги дойдубут күнүнэн, Россия күнүнэн, биһиги Россия граждана буолар быһыытынан дойдубут бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Бары доруобай буолуҥ, харыстаныҥ уонна дойдубут государственноһа бөҕөргүүрүгэр ньурбалар биир киһи курдук үлэлиэхтээхпит, хамсыахтаахпыт, хайдыахтаахпыт. Баһыыбалар.